Itheghi aza noqo no toba ye, ino toba. Ikemu asükasa ithe, ilimu qo no Ready? Ready? One, two. Apum shimchim shina akeu sina kukhne shan. Hikdau no mchen ko. Hikdau no apum ko yo. Agile, agile. Ashe kha final. Itimi ighono topepa keko aghili kelo ighile tsüpeni shikimthi ani, topepa keko kütami kelo ighi kha, ikemu topepa keko nongu akichekeu kupuji aghili kuchou kutokichi pa tsüani, tighenguno nongu shikimthi aghili kelo ighile tsüpeni shikimthi ani. 100 meter race lono start shiluni, ike boys qo IQ group lo 100 meter race lo atughu shilukeu Mister Yusü. Akiniu shilukeu Mister Akivi. Amtau group qo atughu shilukeu Mister Puloketo. Akiniu shilukeu Mister Vic Bu. Akichiu jolo atughu shilukeu Mister Kikavi. Sorry, sorry, 100 meter race lo Mister Kikavi. Akiniu shilukeu Mister Toto. Itimi qo IQ group lo 100 meter race lo atughu shilukeu Miss Alopeni. Akiniu shilukeu Miss New. Miss New Toli ye akiniu shilu. Miss Nighatoli first, Amtau group lo. Miss Abby, Amtau group lo second. Akichiu group lo atughu shilukeu Miss Livino. Akiniu shilukeu Miss Tughunoka. Ithe ye high jump lo boys qo IQ group lo atughu shilukeu Mister Vipelo. Ko last lo kumqo agha ye ighono best pension Mister Vipelo vo. Amtau group lo atughu shilukeu Mister Hikeno. Atughu shilukeu, akiniu shilukeu Mister Apuvi. Akichiu jolo atughu shilukeu Mister Hekinto, keu Mister Toto. Totimi IQ gholo first shilukeu Miss Lini. Amtau jolo atughu shilukeu Miss Loketoli. Akichiu group lo atughu shilukeu Miss Lipavi. Akiniu shilukeu Miss Vinci. Ithe ye long jump, totimi qo, ai. Amtau qo gholo akiniu shilukeu Miss Abby. IQ qo gholo atughu shilukeu Miss Itoli. Akiniu shilukeu Miss Tolimi. Akichiu jolo atughu shilukeu Miss Livino. Akiniu shilukeu Miss Tughunoka. Itheye long jump kiptimiqo, ITU jolo atughu shilukeu Mr. Oka. Sorry, sorry, ITU jolo atughu shilukeu Mr. Hikeno. Mr. Oka, sorry. Amtau jolo atughu shilukeu Mr. Hikeno. Akiniu shilukeu Mr. Apuvi. Akichi jolo atughu shilukeu Mr. Inokivi. Akiniu shilukeu Mr. Pikaho. Itheye sweet bite la hiye ITU joko likhi neli ke ike sweet bite la ITU jolo akutughu shilukeu Mr. Ito. Akiniu Miss Atili. Akichi shilukeu Mr. Simika. Hino itimi ghili lo hipau no ashaka shiva ni aghi kutsülo, ishi pune ike akighi snake khokile lo veni. Ike akighi snake khokilo ilimi ngo aza noqo ni kela atughu shilukeu aza noqo. Kola pele iko kana aghulu va. Kipitimiqo gholo akighi snake khokilo atughu shilukeu apumiqo. Hipau do itheye new sports secretary pelo pado pe khalo pen pado pe new sports secretary tsani. Akiniu shilukeu Liu. Otimiqo. Tutko. Itheye men's volleyball. Atughu shilukeu Falcon FC. Akiniu shilukeu Apunoko Lower Sector. Chilisam. Itheye football lo atughu shilukeu. Aghotsü süpeni shikimthi ishi akia ighena nono aghotsü süpeni cheni. Football lo atughu shilukeu Apunoko. Shikimthi kola ighena luvesülo. Akiniu shilukeu Union. Shikimthi kola ighena luvesülo. Union lo. O shikimthi. Agho kütsü ye hipau dono ashaka shive pesü kümtsü lau tsülani. Eno itaghi ningu ye ahaho shikeu shinani avelau ye. Tighenguno ningu kümtsü ikhau venkehu shikimthi ningu gholo niu sakipeu. youth leader ani, tighenguno shikimthi nono, kisheka kighini shisipenge, o khinjani, shikimthi. Kümtsü züqho shi ina kighini chivini. Ne kha chile kulu lo, Ampeu Jisü, asüchedo kümtsü la nono timi ghenguno akivi kutope qhisikeu shikimthi ani. Asüchedo hipau la, Ampeu Jisü, nono ni phagna la, kipimi, kighitimi kümgha tsükeu shikimthi ani. Kipimi vecheo no, akübü ipegho kümtsü shibüzü no ghi, Lothemi, eno Ampeu Jisü, tiqhelimi, kivi ghenguno, thokha paghi mjebüzü no ghi, ipegho kuho keu lo kela, ino küpütsü püzü no ghi, ni kübü ipegho kümtsü la, kimu vekichikha keu shimo püzü no ghi, akübü ipegho kümtsü tokulu shilube keu shikimthi ani. Ojelo ni ipegho kümtsü tokulu shilukeu Ampeu Jisü, ningu ye hile ni khasüsü oveni. Itaghi akiniu Ampeu Jisü, khile no upüzü no ghi, ningu otsa vecheo no, eno ashila aloktsü, akighi keu vecheo no, osüsü kupo shu, ningu kho kile no kutangela tipau tomo hipela, no ningu kümtsü sakhi shisipeni keu, akübü ipegho kümtsü tokulu shilukeu ghenguno shikimthi keu be otsa Jisü je ningu ani. Amen.